Good morning, dear students. Today we'll discuss about the how we'll draw the magnetic field lines of a U-shaped magnet, or you can say that horseshoe magnet. Okay, for this we need or required a this point indicate the north pole and this is the south pole. If this white dot not given, then we can predict its north and south pole by using a bar magnet. तो हम इसका नॉर्थ और साउथ को पता लगा सकते हैं. सी इज द बार मैग्नेट. ओके, दिस व्हाइट डॉट इंडिकेट्स नॉर्थ पोल एंड दिस इज द साउथ पोल. सो यू विल ब्रिंग दिस मैग्नेट. सो व्हाट हियर इट विल नॉट अट्रैक्टेड, बट हियर इट विल अट्रैक्टेड. सी इट विल अट्रैक्टेड ना. सो दिस इज द व्हाट इज साउथ पोल, दिस इज द नॉर्थ पोल, बिकॉज वी नो दैट सेम पोल आर रिपल्ड टू ईच अदर एंड डिफरेंट पोल आर अट्रैक्टेड हियर. क्लियर स्टूडेंट्स? नाउ हाउ वी कैन ड्रा द magnetic field lines of a U-shaped magnet. For this, first we will take a white sheet paper, okay, and then take the U-shaped magnet or horseshoe magnet. Then we'll put the horseshoe magnet, okay, in the center of the paper like this, students, okay. ऐसे इसको हम रख लेंगे. Then we'll draw the outline of this bar, sorry, of this horseshoe magnet. इसका क्या करेंगे? Outline draw करेंगे. Okay, see, like this we will draw the outline. Okay, students. Clear? This is the outline, and you can easily just. Okay, so this is the U-shaped magnet. Here, north and south pole. Okay, now we'll start to draw the field lines of this U-shaped magnet. Again, we'll put up the U-shaped magnet, horseshoe magnet over the its image or diagram. Now, we'll take this compass. See, this is the compass. Its arrow. This arrow represent its north pole, and this tail represent the south pole. Now, just we'll place the compass towards its north pole, because we know that now by the property of the magnetic field lines start from north pole and ends the south pole. Okay, students. So here first we'll place here C. Okay, now here you place a dot, और हम क्या करेंगे? यहाँ पे एक डॉट लगाएंगे. Again move the compass. यहाँ डॉट लगाएंगे. इस कंपास को मूव करेंगे. Here we'll place a dot. Then here we place a dot. Then here we place the dot, and then here. See? So one line. Now join this, all the dots. Clear? This one line already we have drawn. Same way, again we placed here compass for one. Then again here. Then again here. इस तरह आप बहुत सारी फील्ड लाइंस को ड्रा कर सकते हैं. ऐसे ये आगे बढ़ेगा. ठीक? Here and then here. Okay? So in this way, again you can draw more lines like this. You will join the points dotted. Okay? Then inside one more we will draw here. हम यहाँ पे रखते हैं, फिर से डॉट लगाते हैं, फिर यहाँ पे डॉट लगाएंगे, यहाँ डॉट लगाएंगे. क्लियर? अगेन सी, यहाँ डॉट लगाएंगे. क्लियर? अगेन ज्वाइन द ऑल द पॉइंट्स, एंड जस्ट बी केयरफुल, द मैट विल बी नॉट डिस्प्लेस्ड फ्रॉम इट्स प्लेस. ये मैट जो है हिलना नहीं चाहिए. ओके स्टूडेंट्स? नाउ in this way you can draw inside. See this inside from north to south, inside from north to south. Okay, clear? And this way same we can draw here some more lines. Okay, because it's not possible to place the compass inside the magnet, so we'll draw with this. Okay, now here we can draw one more. See, और हम सीधे रखते हैं तो क्या होगा? ऐसे मिलता है, फिर ऐसे मिल रहा है.
फिर आपको इस तरफ डॉट मिल रहा है, फिर ऐसे आपको डॉट यहाँ मिल रहा है। ठीक, इन सारे स्पॉट को फिर से क्या करेंगे, ऐसे ज्वाइन कर देंगे। क्लियर? ओके स्टूडेंट्स, हियर वन मोर इफ यू वांट यू कैन ड्रा। सी हियर, यहाँ पे रखा, फिर देन हियर, ओके, देन हियर, देन हियर, ओके। Clear? Again, you will join this all the dots. Okay. Same here you can draw. If you here we will plus put here. See here, one dot, then again here one dot, then again here one dot. Okay. So here again, here you put. So what you see, you observe that again you will get a type of line. So here also in this side, see if here you put here, okay, see here ऐसे मिल रहा है आपको ना डॉट, तो in this way you can draw, okay, like this, fill lines, okay, clear? Same way here, see. Okay, students, same this way you can draw the field lines. ऐसे हम इसको नीचे भी कर सकते हैं ड्रा, ओके, विदाउट जस्ट डिस्टर्बिंग द मैग्नेट। आप इसको इस तरह ड्रा कर सकते हैं इसकी फील्ड लाइंस को। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर? तो इस तरह इसको आप ड्रा करेंगे, आपकी फील्ड लाइंस ऐसे आपको फाइंड आउट होगी इसकी। ओके, मोर एंड मोर फील्ड लाइंस you will get by using this compass. Okay, clear students? So this is the way to draw the magnetic field lines of a U-shaped magnet. Clear? White paper, horseshoe or U-shaped magnet, compass magnet, and a pencil. But be careful, the magnets will be what? Displaced. नहीं होना चाहिए, ये अपने should not be displaced. ये अपनी जगह से हिलना नहीं चाहिए. Clear? So this represent the field lines of a bar magnet. Okay students, clear? So this is a practical activity to represent the field lines of a U-shaped magnet. Clear students? Thank you. Have a nice day.